Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 5 tarík Julai mac 2026. Roibaror hóborot onorá bekkúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi: Military Councilor kucíc Arkan Stateore wafes kobzat loibar. Japanor hókumotor sófor Rohingyar kemot. Kolombiyar edde Arjentinare 16 timot istekbal. Aijjar hóboror hulasa: Myanmar Arkan Stateor bútore 2024ot Mog hátiyar dóijje de dhai terrorist e Arkan Army ókkole Military Council loiyóne héndilla becá beci lorair mukabela gorí 2024ot mazé Military Council ókkolore Arkan Stateottún bair gorí diyóne aij foijjonto Arkan Stateor bútore hókumot salai aiyér de zibá niki héndilla Mog hátiyar dóijje de dhai terrorist e Arkan Army ókkole ekonor thaimot Military Council zibá niki Bormar janta ókkol asé híinor torfóttún wafes héndilla lorai goríyóne Arkan Stateore wafes loibolla buli kucíc gorédde híyanor fuañti gelde haliya ziyán niki Mog bilor theram asé hénanot edde Tarainot edde héndilla Sangiri bil edde ar Mognafara ar Themmat mazé sairgán jet aiyóne Military Councilor torfóttún becá beci hámla goijjé de héçe bútore aró ziyán niki Sagainot edde ar héndilla Malai mazé becá beci lorair mukabela goijjé de héçe bútore ekonor thaimot ziín niki Mog hátiyar dóijje de dhai terrorist e Arkan Army ókkole Arkan Stateottún héndilla becá beci héndilla sef zaga ókkol loiyóne héndilla hári zargói buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí alhamdulillah becá beci kúcir hóbor. Hon hotágan hoitó sailé Arkan Stateor bútore zibá niki Military Council asé híinine kobzat loi faredde óite gile héndilla officially Rohingya ókkolore wafes héndilla repatriation dibo buliyó héndilla becá beci héndilla riport mutafek zana zadde híyanor fuañti. Ar ekonor thaimot mazé zibá niki Mog hátiyar dóijje de dhai terrorist e Arkan Army ókkolore becá beci gereftar goijjé de híyanor fuañti hás gorí Sagain thaimot mazé becá beci Mog hátiyar dóijje de dhai terrorist e Arkan Army ókkol gereftar óiye de híyanor fuañti ekonor thaimot zibá niki Military Council asé híinor torfóttún lagatar héndilla lorair mukabela gorí zadde héçe bútore Military Council becá beci zitat asé de híyanor fuañti. Ar hás gorí Mongdu edde Butidongor bútore ziín niki Rohingya ókkol asé híinor torfóttún ekonor thaimot becá beci dhoror sáte ar héndilla perecanor sáte GRF USA r midiyar timore héndilla riport zanai aiccé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot héndilla GRF USA r presidentor aros Rohingya ókkol edde ar oinno oinno decót ziín niki Muslim ókkol asé híinor torfóttún héndilla Rohingya ókkol ziín niki Arkan Stateor bútore héndilla Mongdu, Butidong, Ratidong, Situet mazé ziín niki asé híinolla buli becá beci duar aros goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Arkan riport. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore Rohingya refugee ókkol ziín niki toitta sahara loiyé de asé, ekonor thaimot héndilla Rohingyar zimmadar zibá niki Refugee Relief Repatriation and Commissioner, Triple RC, Mister Mizanur Rahman, híba loiyóne boithók goijjé de héndilla Japanor hókumotor torfóttún zibá niki Japan International Cooperation Agency, JICA President Doctor Tanaka Akihiko asé, híbar torfóttún héndilla Triple RC sar loiyóne Triple RC ofisot mazé boithók gorí héndilla Bangladecor zibá niki mufti Cox's Bazar Executive Chief asé héndilla Bimal Chandra De Sarkar asé, híbar loi miliyóne Rohingya refugeer kemot mazé ziyán niki kemp for asé hénanot visit goijjé de héçe bútore Rohingya refugee ókkolottún héndilla becá beci ekonor thaimot fund crisis ónor zoriya Rohingya ókkol perecanot edde sintat asé de híyanore dur goríbolla buli Japanor hókumotor torfóttún lagatar modot gorí zadde híyanor fuañti aró muúmikka lagatar Rohingya refugee ókkolore modot gorí zai Rohingya refugeer perecanire dur goríbolla buli kucíc gorí zaibo hoiyóne héndilla JICA President Doctor Tanakar torfóttún zanai aiccé buliyó riport mutafek zana giyé. Ar Rohingyar torfóttún Bangladecor hókumot zibá niki Triple RC sar Mister Mizanur Rahman asé híbare edde Japanor hókumotore lagatar Rohingya ókkolore modot gorí zadde hénanolla buli becá beci cúkuriya zanai de híyanor fuañti. Ar GRF USA r organizationor presidentor torfóttúno héndilla Bangladecor hókumotore ar héndilla oinno oinno dec ókkol Rohingya refugee ókkolore lagatar modot gorí zadde hítarare becá beci cúkuriya zanai buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Japan Bangladec riport. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 5 tarík Julai mac 2026. Roibaror hóborot onorá bekkúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára uggúa aijja interview loiyóne onorár samne to aiccí, hás gorí uggúa maiyafua manúic. Toi e maiyafua manúicottún añárattún kessú zainto mone hoór, hás gorí foila cúrur mazé. Toi afa, assalamu alaikum. Añí aiccí de GRF USA r journalist reporter hísabe. Toi onottún uggwá fua aijjé hoódde añára bout biror fúnidde. Toi onor fuawar nam ki? Añár fuawar nam óilde Saiful Islam. Boyos hoddúr? Boyos 12.5 bosór. Toi onor fua íba ehón kene de? Añár fua íba bolok moro fuaindór fáñti kélaitó naile 3ta baze, 3:30 baze toi añí fua de, añár fua íba ar tuwai no fai. Toi onorar thíkana hoddúr? Añárar Camp 3, F block. F block? Ji. Musarar ottún? Musarar ottún. Ji. Mazir nam ki nam? Nurul Amin. Head mazir nam? Rashidullah. Toi onor fua aijjé de hodinot? 2 mac furaibólla 3 din asé. 2 mac furaibólla 3 din asé. Tar mane 2 mac hañsahasí óiye. 2 mac. Toi onor fua tuaibólla buli hono mikká hono inform tinform goijjón de asé né one? Ji, goijjí. Hoçé hoçé goijjón ene? UNICEF ore goijjí, CSC goijjí, toi hotline ot zanaiyí, toi GDO goraiyí, bekkúnor kúbi saiyí, añár fuar hono hóbor no fai, 2 mac óilde. Mani zeçé zeçé hóbor hoiyón one, híttun hono kessú onore response no de? No de, hono kessú no de. Toi onottún ehón onor fua tuaibólla buli, añárar channel or ze niki viewers ókkol asé, subscriber ókkol asé, hítarare onottún kessú hoito mone hoór né? Ji. Toi one añárar viewers ókkol, hás gorí añárar viewers zará asón, onorare ek hotá añár torfóttun de ar afar torfóttun ek hotá request. Toi hás gorí fua aijjé de beca beci deri ór, fua yó, fua ho bosór óibo? 12.5 bosór. 12.5 bosór. Tar mane fua hono etto dhon no óibo. Toi hás gorí añár torfóttun ek hotá onorare request, fua beci deri ór aijjé giyé de. Toi añárar subscriber zeddúr asé ar añárar followers ókkol zará asé, onora ki gorí video re beca beci share gorí diban, zate afar fua tuaite ekka gorí sohos ó. Toi fua aijjé de beca beci deri ór, fua school fore falla asé gorí. Ji, school fore. Toi hás gorí ehón kemot mazé ziín niki kidnapping ókkol ódde asé, eillattún hono kessú response no aiyé afar héçe. Ar endilla zodi hono hóbor aito de óito gile fua íbare, mani zará kidnapper ókkol asé, ítara hámaka kó dito. Toi hono kidnapper ottún hóbor no aiyé de hán olla buli, fua acá gorí fua íba lukai roiyé, hán óile hono ki fua íbare guide gorí raikké. Toi hás gorí añárar torfóttun ek hotá request, onora video beca beci share gorí diyon, zate afar fua ekka gorí faite sohos ó. Toi añár afaye ek hotá hotá hoito sar onorare, mane añárar subscriber zará asé, one video re beca beci share gorí dito hoiban. Añí ekkán onorare hotá hoito sar de, añár fua aijja gorí aijja 2 mac foijjonto. Añár fua añí kúzi faibolla joldi te joldi video abar solla buli sai añí, añár fua bout kúzi sai, añí fua hono mikká tuai no fai. Toi onora zodi añár fua fai táko buli hoile screen or mazé ze lombor gán diyé, hé lombor gán contact gorí hoile onorare kúci gorí. Toi hás gorí añárar viewers ókkol, afaye hoito sar de, fua aijja giyé de 2 mac hañsahasí ó. Toi onora zodi honikka deikko de óito gile ze hono zagat, screen or mazé ziba niki nombor dibo de asé, ar fuar ek hotá sóbi dibo. Toi thíkana bekkún héçe di diyum añára onorare. Toi screen or mazé nombor ziba dibo, onora hono mikká fua íbare deikkón de óito gile onora kindly ek hotá, mani hás gorí Musolman hísabe, Rohingya hísabe onorare mani ek hotá request gora zar de nombor gán mazé uggwá call diyone, fua hoddúr asé de baf mar hañsé onora hóbor gán fathaiban buli acá gorí. Assalamu alaikum. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. Ek koumor azadilla.